Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brat that, oke, hana ureueng keudeh. Ho panitia pinah that moto giling nyoe. Nyoe pinah that. Nyang meunyoe hana seumangat, ureueng keunan tagôp. Sang bèk sibuk pantôn saboh lé barô paih sang. Pak Ali jualan tomat. Yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk beungèh-beungèh ha. Sigohlom geutanyoe dakwah jinoe, mari sama-sama takirém Al-Fatihah sigoe troh keupada cik tanyoe nyang ka leubeh awai neuwoe bak Allah, ureueng cah gampông nyoe jameun, para-para peujuang dan syuhada jameun meubela Islam di gampông geutanyoe cintai nyoe. Kadang-kadang ka leubeh awai neuwoe bak Allah, ureueng cik geutanyoe, mak geutanyoe, suami geutanyoe, aneuk geutanyoe, mari sama-sama beukhusyuk. Khusyuk ilèe, bèk ilèe culok èh krim lah bah, khusyuk ilèe. Ajma'in, al-Fatihah. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin, wa yudhhib ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu hudaw wa syifa. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition, ladies and gentlemen. Teubiet ilèe, nan teupeue arti nyan? Keupeue neukhém meunan teuma nyoe? Tapi lam kawan nyoe, nyoe gampông nyoe nan carông. Watèe lôn kheun na nyoe prophet, iteupeue arti nabi, maka nan carông lam gampông nyoe. Maka geujaweueb lah sallallahu alaihi wasallam. Ladôm gampông ditakheun prophet, dipike boh phè pih nyan. Maka hayeue gampông nyoe carông, gampông nyoe masya Allah. Jadi, peue tapeugah haba teuma bahasa droe atau bahasa Inggris atau bahasa Cina, kiban jeuet? Bahasa Cina, hai. Teungoh diseurang lé kakek seukete, teungoh bahasa Cina, boh Cina seurang. bah tapeugah lé bah basa droe teuh. Mudah-mudahan bak malam nyang sangat mulia nyoe, semoga Allah Subhanahu wa Taala geubri rahmat keupada geutanyoe dumna. Syukur ngon pujoe barilah sama-sama tasanjong sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi. Ulang sigoe teuk, na tujoh bahagi. Yang pertama adalah, tapeugah Indomie nyoe. Pane Indomie rau. Keujeuet deungoe dakwah malam nyoe bèk meujampu EQ ngon punyueng. Yang pertama adalah indah. Kedua, manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya, nyang keupeuet sinar, keulimong gelap, keunam halus, dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagian. Indah untuk na peugah suami tho nyoe. Indah untuk suami tho. Nyang that datang indah untuk su-su geupeugah. Nyang beutôi adalah blah nan zat nyoe indah adalah untuk syurga beutôi. Ci tunyok jaroe nyang galak-galak tamong syurga, ci beuet jaroe bandum galak-galak tamong syurga, ya Allah, ci beuet jaroe, rakan beuet jaroe cit. Beuet jaroe, beuet jaroe, nyang galak tamong neuraka ci beutreun. Bèk ilèe beutreun, hai. Lagèe hana boleh geutiek ureueng gampông nyoe, aduh. Nyoe baru tapeutreun lé geutanyoe sak, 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 baru tapeutreun. Watèe tayue beuet, neubeuet, peutreun baru peutreun, na deungoe? Setiap nyang tapeugah masalah syurga langsung manusia blek-blek di mata, peue jeuet? Karena setiap kehidupan geutanyoe di alam dunia, tatkala na ureueng kheun seumoga droeneuh tamong syurga, ngop-ngop, halo, tes, satu, dua. Halo, tes, peue jeuet, Mit? Halo, tes, satu, dua, Mit, peue jeuet kah? Itamong punyok. Halo, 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 putôh, putôh. Halo, ka putôh. Peue na nyang meusyé lam gampông nyoe peue nyoe? Hana. Bèk teh-teh keunoe dari Samudra Pasè nyoe. Nyoe hana pageue sapeue, nyang na keuleum meukurab sagai. Nyoe teh hana teh teungku. Halo, tes satu dua. Hana su Mit, pageue si, tolong neupeugah ho ka, peson. Peue na dukon blah luwa nyan lé peue putra lé. Main teh-teh bak Mit nyan. Hana su nyoe. Keuneuk na ileumèe keubah malam nyoe, ka beureh, ka beureh. Péng deungoe dakwah malam nyoe menuju lom Abdya, karena lôn pike ureueng droeneuh. Ipeugah neujak Banjarmasin teungku, daerah nyan kutari-tari ureueng dum ureueng tuha lé geubeudak malam nyoe ka. Tapi beutôi lé tari gampông nyoe, masya Allah. Ka na ka nyoe? Lagèe bunoe style Mit, lagèe bunoe. Halo, tes satu dua, suara dicoba, dua, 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 halo, lo, lo. Halo, tes satu dua, suara dicoba, halo, lo, lo. Oke. Oke. Ada didengar lo, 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 nama ho dengar ya. Ada lo, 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 sekian ke kurang. Kah bereh, halo, tes satu dua, lagèe bunoe lagak kami, pindah-pindah lé, halo, lo, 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 oke. Kah. Watèe tapeugah masalah syeuruga, mandum ureueng galak. Peue jeuet galak tamong syeuruga? Dikarenakan meunyoe geutanyoe yaitu tamong lam syeuruga Allah, nyan barô beutôi udép geutanyoe, geutanyoe akan mendapatkan kemenangan secara meutuah. Maka peue jeuet teungku-teungku sekalian neupeugah nyan kemenangan? Halo, tes satu dua. Peue jeuet teungku peugah keumeunangan nyan nyoe. Sigala tapeubuet lam donya nyoe kadang-kadang lé geutanyoe na peurlombaan. Peue ka beutôi-beutôi meunang gohlom. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Ka beureh, ka beureh, ka beureh, ka beureh. Ka beureh, ka, ka. Nah, beukeunong lom, beukeunong lom. Nyan peue jeuet ka geubeudôh nyan, Nabi? Nyoe soe nyang beudôh malam nyoe nyan berarti hon syara meutuwah. Teungoh na dakwah na nyang beudôh woe jeuet tunyok nyan berarti peurumoh dukon. Ngon teungku laén jeuet teungku woe, ngon teungku nyoe bèk. Kira-kira na sakét iék ka jeuet teubiet jinoe. Kira-kira kadang-kadang entah hai duek lam burông ka jeuet teubiet jinoe, siat teuk ramah nyoe, ngon ulèe miet jinoe keunong. Meunan siaga agam teunawoe jeuet tunyok, soe tunyok? Meunyoe ureueng agam tau? Galak that bego bangkol droeneuh. Ka. Peue jeuet Teungku peugah meunan, yaitu keumeunangan sunggoh jih lam syeuruga Allah. Karena keumeunangan lam donya nyoe adalah takalon adalah kon memang bibit meunang. Kadang-kadang lam donya nyoe na lomba, yaitu tagun kuah pli. Kadang-kadang cupo ureueng ulah cukup mangat tagun leubeh sa meunang. Buka beutôi-beutôi meunang gohlom. Kadang-kadang lam gampông nyoe na lomba tagun kuah pli. Ka meunang meunoe. Ka jeuet nyang ka meunang, beutôi meunang gohlom. Óh lheueh nyan lam gampông nyoe kadang-kadang na lomba ganteng suami. Abang Daud, Umi ubé karah raya nyan. Ka leubeh that nyan. Buka beutôi meunang gohlom. Na aneuk muda lam gampông nyoe balap Honda, rew, sampai ujong blang. Óh lheueh nyan meuteumeung juara sa, buka beutôi meunang gohlom. Teutapi nyang beutôi-beutôi meunang adalah tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. Zalikal fawzul azim, itulah kemenangan yang sesungguh. Rupanya meunyoe tanyoe tamong lam syeuruga nyan barô beutôi meunang cara meutuwah. Lam syeuruga udeb cukup saban hana saban lagée donya. Neueu i donya geutanyoe mantong toh iék toh ék nyoe kon mak? Mak. I donya geutanyoe mantong toh iék toh ék. Lam syeuruga singoh geutanyoe hana lé toh iék toh ék. Maka keuseunangan, keumeuwahan nyang uroe nyoe takalon di ateueh peurmukaan donya, kadang-kadang na ureuëng kaya keunong moto Pajero Sport meuseue. Óh lheueh nyan peurumoh geusok kacamata Syahrino atau Syahrini. Geusok bajée Syar'i atau Syar'o. Nyang meu'en barang kaho dua ngabang-ngabang ngon lakoe. Tapi tatkala geupajoh makanan donya, meunyoe hana paih pruet, langsong payah jak bak WC. Teukeudi tan WC payah cok plastik, toh lam plastik geupeunan deungon wester. Putra wester, WC terbang. Berarti hana seunang lé donya. Pulom makanan uroe nyoe keuteukhem di donya, beurot that ka iteubiet ayam penyet. Ban-ban nyoe ka na lom ayam geprek. Beurot that ka na lom ayam leupas. Meunyoe hawa dan tadi leupas ilée. Nyang beurot that ka na lom ayam kulasah, iboh seulendé ka ipleh sampai. Preh-preh troh lom ayam geutham iteubiet lom. Cukup le troh makanan lam donya, tatkala geutanyoe hana paih pruet, tatkala tapajoh, teutap imiskol lé kak cacing lam pruet tanyoe. Tapi meunyoe geutanyoe lam syeuruga Allah hana lé pajoh meunan, maka geutanyoe peureulée tamong lam syeuruga Allah. Tatkala takalon cicém deungoe ipe hawa ateueh beuteugeuprék langsong ikeue teuh. Meunan takalon ka tro-tro-tro teukeudeh. Meunan cit hawa teuh boh kayée syeuruga, cap, dapot boh kayée syeuruga, cip, iteubiet laén. Cap, dapot, cip, na laén, cap, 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 cip, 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 keudroe teuh. Cukup mangat lam syeuruga Allah. Di donya pane hawa teupeumaplam kak boi di tham dapot, phuh habéh. Maka hana saban di donya singoh ngon lam syeuruga nyan Allah. Meunan cit kendaraan, han saban kendaraan lam syeuruga ngon di donya. Neueu di donya beurot that iteubiet Honda X, meng, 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 meng. Tayang intat linto, payah taboh minyeuk. Meunyoe hana péng, hana ngon jak, hana geuboh minyeuk. Beurot that iteubiet minyeuk Pertalite. Ban-ban nyoe ka na lom Pertamax, ukeue Pertayah iteubiet lom. Taboh lé, abéh lé, taboh lé, abéh lé. Tapi kendaraan syeuruga hana meunan. Singoh neubi keu geutanyoe, yaitu Burak ataupun barkon yang maknanya kecepatan yang pernah neuék oleh Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala Isra Mi'raj. Meunan taék ateueh burak, suap! Jadi burak nyan yaitu cukup kencang. Meunyoe teukeudi meutaroh atau jipeuba jipakat teumiyueb ngon kapai Sukhoi, 200 ribèe boh ribèe tinggai likot. Maka mudah-mudahan beurôh geutanyoe ureueng Banda peue nyan. Pike Banda Aceh keunong mulai roh. Banda Masen, seumoga beumeuteumé ék di ateueh burak. Peue jeuet geuboh nan Masen, teungku keuchik? Peue le Masen ureueng atawa le sira? Beulakèe ukeue, walaupun tanyoe masen-masen, teutapi teungoh uroe kiamat beuleu ureueng Banda Masen lam syeuruga Allah. Hai. Mah dayeuh neuh lam neuraka lé ureueng inong teuboh kah? Ya, ada keudeh ureueng inong. Peue jeuet teungku leutak ureueng inong lam neuraka? Ureueng inong kadang-kadang geujak bak jalan ngon honda reng geubeuplong. Ka lé lôn ceuleuba ku nyan. Ka deuh bolang gui. Kadang-kadang ureueng inong bak keudè teungoh aneuk geuklik ngon. Geucok aneuk miet, pham geuculok u kiri juna. Igoe ureueng, maka ureueng inong yaitu le that meudosa. Tapi bèk aneuk, na hadis Tabrani, "Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah." Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyang keunyan ureueng inong nyang akan udeb di akhirat singoh. Dan meunyoe lewat ureueng inong lam donya nyoe, singoh lam syeuruga Allah, kecantikan yang Allah berikan melebihi daripada bidadari, walau i donya hi lagèe leumo irah lé ujeuen. Meusipreuk geuhi meunan. Tapi meutamong lam syeuruga Allah, leubeh lagak gobnyan geupeujeuet bidadari. Meunyoe kamoe yaitu nyang agam tamong syeuruga, neubi bidadari. Meunyoe ureueng inong peue neubi? Bèk lagèe na peugah haba ngon manyét, ha. Meunyoe ureueng agam tamong syeuruga, neubi yaitu bidadari. Ureueng inong peue neubi tamong syeuruga? Pane bidadara tu? Mangat that gampông nyoe, tapeugah itam geupeugah putéh, tapeugah panyang geupeugah dungét, tapeugah tumbon geupeugah pijut, tapeugah bidadari bidadara geupeugah. Beupané bidadara lé ureueng inong. Meunyoe ureueng inong tamong syeuruga, neubi adalah muda belia, kon bang bagia. Maka lam syeuruga singoh lôn peugah saat nyoe nyang keudua, yaitu na Allah ciptakan, yaitu manis ataupun cantik, yaitu untuk bidadari. Nan teuoh lagak bidadari. Ya. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara Banda Masen nyang pakai beudak produk Wardah. Atau lé boh jinoe beudak ceuphu. Na nyang boh jinoe beudak Mustika Ratu, até iboh putéh muka ka itam tabu. Ijih beudak My Baby jeuet putéh muka itam aki hana peue. Meunyoe putéh muka itam aki, adak tajak u keudè tinggai boh stoking nyan ka. Cuman pajan teukhém teutakai meunyoe putéh muka itam takue, bak tajak u keudè tajak peubloe sampo, bak tabayeue péng paih na kipah angén bak kasir. Teungoh-teungoh geubalek péng meuputa kipah angén, breh, meusidak jilbab ka nyan. Ureueng meukat, "Ha? Muka putéh, kok takue itam, pham leubah kah?" Ijih meutaboh boh ju beudak keli, lheueh taboh meutan lili nyan. Taboh bak taku aju, bak jaroe, bak aki. Oh, peureulèe bagah putéh lom, grôp lam minyeuk aju. Hai uroe nyoe kan manusia le that-that galak meulomba-lomba beuihôi, yaitu adék glowing. Neuteupeue glowing mi? Glowing nyan geusok, geusok. Kadang-kadang bak dhoe mantong habéh gapeue meutujoh kreh. Kadang-kadang bak mieng tujoh kreh. Kadang-kadang lagèe pinah gapeue nyan tapike balisoh lé ureueng kamirah inoe. Kadang-kadang bak takue na meutujoh kreh. Pajan geupiôh tatkala geuculok dua krek lé teungku imum lam idong beureubi. Hai Tuhan geupiôh maka jeuet keu manyét. Nyoe aneuk miet teupo, lé ka cot that dakwah lagèe nyoe aneuk miet jak-jak. Mai batat awai pun lé. Woi! Nyan ka beureh, aneuk miet na gobnyan. Eh, siapa nama kau? Siapa nama? Siapa nama? Siapa nama? Siapa nama? Nyan ka beureh. Nyoe aneuk nyoe beureh, roh keu nyan beureh. Nyan, nyan sampai BLT PKH ka aneuk miet ka bakah lé pun, ba? Pak keuchik, nyang keu, keu, keu. Aneuk miet lhèe nyoe bèrèh, nyang pat lhèe boh telepon nyoe. Hai mak, dah dakwah aneuk miet plueng-plueng hai, ni culok lam boh gili. Culok, culok lagi. Dah dakwah aneuk miet. Ka bèrèh. Ka bèrèh peuteungoh ni masing-masing. Nyang kira-kira hana deungoe, tarék sabe, ningkat laju, meunyoe klik culok laju bang tu kan. Óh lheueh nyan nyang keulhèe na Allah ciptakan yaitu, nyang keulhèe na Allah ciptakan yaitu cahaya. Cahaya nyoe adalah untuk matahari. Bèk lé lôn keuneuk tanyong mata uroe, ho timu ho barat inoe? Ho timu ho barat inoe? Kiban ho timu ho barat inoe? Bèk meunoe-meunoe, hai timu ho barat ho inoe? Ha, kiban bèk meunoe-meunoe, beugöt, ho timu ho barat? Ho timu ho barat inoe? Ha, keudeh, keudeh, keudeh barat. Keudeh timu. Berarti meunyoe geutanyoe mantong takalon mata uroe mantong iteubiet idéh blah timu. Nyoe mantong raseuki taibadah keupada Allah. Tatkala tabeudôh beungoh lé geutanyoe iteubiet mata uroe blah barat, meudong dinoe bak teungoh, nyoe barô awal mula teujadi peunderitaan bagi umat manusia. Meunyoe ka mata uroe idong inoe bak teungoh, geutôb pintoe tobat oleh Allah, nyan bèk reuncana keuneuk klik runtuhan. Ya aku, ya aku. Nyan hana peue piôh droe lé. Di aneuk-aneuk dara ka geukheun, "Mama takut, adek mak takut." Hana peue takut lé. Nyang cowok-cowok game chip domino lheueh meubloe ka tan mo meu'en lé kayo. Karena meunyoe ka idong mata uroe inoe bak teungoh, jangankan geutanyoe kon ureueng hamil, meudum ureueng hamil langsong hana payah lé bak ma bidan. Peujeuet Teungku peugah meunan, karena meunyoe mata uroe ka idong inoe ateueh bak teungoh, nyoe beurati lé geutanyoe nyoe akan su suara geumuruh i langét. Teubiet darah lam geupunyueng. Maka meunyoe ka mata uroe idong bak teungoh troh angén peudeueng, jijang cam thum pam pum ijang. Maka meunyoe angén peudeueng ho neuplueng Teungku, meunyoe angén peudeueng nyoe bèk keunong rueng até teungoh ijang neulôb lam pueng. Bak ijang angén peudeueng ijang mandum cam thum tiang rubah. Meunyoe rot lam pueng hana keunong rueng lé, nyang keuh watèe nyan mandum talôb lam pueng. Cuma ladôm ureueng na cit até geumpa na teukhém teukeudeh. Até teungoh geumpa geukheun, "Ya aku," meugeuteubiet uleuen. Lheueh geuteubiet uleuen, ya geucit, geucot tamong lam rumoh lom. Troh lam rumoh, ya beuet tan meurôh geubaca doa, "Bismikallahumma ya wahmud." Ka teungeut lam rumoh deungon nyan. Iji meunyoe geumpa, neukalon lé ureueng, pajan geumeuratéb tatkala geumpa, até ka geumpa, la ilaha illallah. Ya, hana buet teungoh geumpa, Allah malaikat sumdu bika mandu. Maka teungoh-teungoh geumpa geutanyoe ka meuratéb ladôm-ladôm roh bukon karena ya teupiang teupot laju. Tapi meunyoe lé geutanyoe geumpa, gét teubiet dua, bèk tamong lam rumoh. Maka baroesa gara-gara yaitu lôn kalon na teuingat neubaroesa Kak Rona, neuturi Kak Rona. Kak Rona, turi Kak Rona. Nyang lakoe Pak Si. Turi. Nyan gara-gara Kak Rona baroesa lôn yo. Peujeuet nyan Teungku, yeh pat Arab Saudi jitôb baroesa. Lhèe uroe lhèe malam Arab Saudi jitôb, hai bi tawaf Ka'bah Baitullah, kamoe ureueng beuet yo meuh. Karena lam hadis Nabi, apabila hana lé ureueng tawaf Ka'bah Baitullah, donya nyoe kiamat. Donya nyoe terhenti, peujeuet, karena tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah nyan merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan, 7 uroe 7 malam para malaikat neutawaf tanoh nyan. Maka tanoh bak iduek Ka'bah nyan adalah tanoh pertama Allah ciptakan dan nyan merupakan pusat dunia. Meunyoe hana lé ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah, donya nyoe kiamat. Alah barosa, mungkin Allah mantong sayang keupada geutanyoe. Na aneuk miet mantong ibadah keupada Allah, na ureuëng chik mantong ibadah keupada Allah, na ureuëng-ureuëng rayeuk mantong ibadah aneuk muda keupada Allah, sehingga barosa teungoh jitôb, yaitu Arab Saudi, jeuet neukalon bak YouTube ataupun bak Facebook, Instagram, na lah cicém warna putéh jiputa-puta Ka'bah Baitullah lhée uroe lhée malam, sampai malam uroe na cicém nyan jeuet neulôb bak, yaitu YouTube. Mungkin kadang takalon ngon pandangan mata geutanyoe, nyan adalah cicém. Kadang-kadang cit nyan jelmaan para malaikat. Dikarenakan karena Ka'bah Baitullah juga pernah Allah tulông manakala pada saat tentara Abrahah lheueh Ka'bah Baitullah, geukirimlah cicém teral ababil. Dan neuabadikan nama cicém nyan di dalam Al-Quran. Mudah-mudahan neukalon barosa, deungon nyan memang mantong sayang keu Allah keupada geutanyoe. Karena ureuëng kiamat mak paleng brok di ateueh peurmukaan donya, Bu. Mudah-mudahan geutanyoe ureuëng Banda Maséh nyoe beubék meuteumeung kalon kiamat generasi geutanyoe nyoe, bék meuteumeung kalon kiamat donya, karena ureuëng kiamat donya merupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya. Alhamdulillah, barosa teuitôb Ka'bah Baitullah, walau han ibi tawaf Ka'bah Baitullah, teutapi na teuntra Allah nyang keulieng Ka'bah Baitullah. Jeuet neubuka siat teuk, bék neupiké nyoe karangan lôn, dan lôn juga lôn jak umrah barosa, lôn tanyong bak syekh, dan adalah video tersebut itu adalah benar. Jeuet neuci, mungkin Allah mantong sayang keupada geutanyoe. Halo, tes 1 2, jeuet neupeurayeuk bacut teuk efek biet nyan teuk. Halo, tes 1 2. Bacut teh, halo, tes 1 2, suara dicoba. Halo, halo, ka paih su? Ka paih su? Óh lheueh nyan ka jeuet. Óh lheueh nyan nyang keupeuet na Allah ciptakan, yaitu sinar. Sinar untuk rembulan. Óh lheueh nyan na Allah peujeuet, yaitu geulap. Geulap untuk malam. Malam beutaturi, uroe beutaturi, na Allah ciptakan malam, na Allah ciptakan uroe. Malam istirahat, uroe meunan keureuja jak bak keureuja. Nyang aneuk miet jak sikula, malam jak beuet. Allah telah diciptakan, yaitu malam untuk istirahat dan juga na watée sepertiga malam. Mudah-mudahan beurôh geutanyoe rôh lam golongan ureuëng-ureuëng nyang na manfaat sepertiga malam. Óh lheueh nyan na Allah ciptakan, yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe beutapa beuguna, nyan adalah gratis, tapi pajan beuguna nafah nyan, tatkala lé geutanyoe na iplueng rumoh sakét, até jikhôb meunan nyoe, até jikhôb nyoe barô. Na jikhôb rumoh sakét, até jikhôb na. Nyan barô troh ureuëng beuratéb, "La ilaha illallah." Man ka ikhôb bak idong kiban lam beuratéb ka meunoe. Nah, jinoe teungoh mantong nyoe nafah jeuet neuhirup-hirup tamong. Nyan nafah nyang neuhirup nyan hana payah boh pulsa. Andaikan nafah payah boh pulsa, yo di sinoe pulang, pulsa elektrik. Teungoh-teungoh taéh malam, habéh nafah pulsa bak idong teuh, meumeusu tik, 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 bak idong. Kadang-kadang teungoh taéh lé geutanyoe tik, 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 su peurumoh, geubeudôh lakoe, dikah habéh pulsa nyan. Geukheun lé peurumoh geuh, "Nyoe abang, nyoe teukeudi lôn maté abang, neujaga sinyak beuh." Jeuet rhot lakoe. Teungoh-teungoh geuéh, geukheun lé peurumoh, "Mana cara teubiet jak boh pulsa nafah lôn ka meusu nyoe." Geukheun teungoh beungoh hana teuhah lé keudai. Teungoh-teungoh geuéh poh 4 malam, meusu teuh bak idong lakoe geuteuma, tik, tik, tik. Geubeudôh peurumoh teuma nyan, ui, droeneuh ka su nyan. Nyoe kiban ka poh 4 pat taboh, ka meutit-tit bak idong. Hai, hai, tiap sinyak lé kadang sinyak kiban ka su ilée. Sigoe taboh baroesa. Ka keuneuk jak pugon, bak geubuka pintoe kamba aneuk. Rupanya brat aneuk keu lam padé. Nyan teungoh beungoh hana meuteumeung lé jak peugöt, yaitu sarapan pagi. Hana meuteumeung lé bloe kuéh keudéh u Kuta Blang. Hana meuteumeung jak seutôt bu punjot ngon ôn nyan iculok sik-sik keuneuk kuréh nyan. Nyang tapike adalah pulsa nafah. Alah nyan hana beurlaku bak geutanyoe, tapi nafah nyang tahirup uroe nyoe adalah uroe kiamat kelak geutanyoe akan geutanyong peutanggungjawabkan ho taba nafah nyan, buleue bak teumpat keubaikan atawa le bak teumpat keujahatan. Mudah-mudahan buleue bak teumpat keubaikan. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga dan sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai trok u daerah kota Lhokseumawe nyang tanyoe cintai nyoe. Nyang ulôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan. Luar biasa droen Pak Geuchik. Ladôm Pak Geuchik geuék di panggong keunoe, dan geupeugah haba nyan, yo. Assalamu alaikum. Yo. Na Geuchik tateumeung yue watèe nyoe barô geubri saleuem. Assalamu. Insya Allah Geuchik nyoe lagèe beuntuk fisik sang lagèe beuntuk tentara. Nyoe, Pak? Memang kuat that nyoe. Lagèe-lagèe droeneuh beureh saboh Geuchik. Bèk Geuchik dingingi-dingingi tu. Tena masalah, Pak Geuchik, Pak Geuchik. Tangani urusan lôn dia. Peng rubah. Man meunyoe gobnyan jiwa tentara, keuneuk geuretak. Keunong peuet dua. Jadi lagèe nyoe peureulèe Geuchik beusemangat, gampông cerah. Bèk ladôm Geuchik tanyoe, bak toga bintéh deungon. Gobnyan insya Allah lôn kalon luar biasa. Adak bunoe troh lôn keunoe meu'oh juga idang makanan luar biasa. Rab hadri cok nyang ban beureh makanan. Lôn tuan muliakan juga yaitu kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Masya Allah Teungku Imum. Droeneuh memang ada wajah. Masya Allah. Di wajah tanpa dosa. Nyoe neuboh yum Teungku Imum syedara meutuwah. Bèk ladôm Teungku Imum lé geutanyoe peureulèe sagai Teungku Imum keu até khauri arwah. Malam Jumat takhauri arwah hana teungku laén seutôt Teungku Imum. Hana Teungku Imum, teungku laén dan ka umang dhor seutôt Teungku Imum hana moh teungku. Teungku taboh yum. Peureulèe Teungku Imum sabe. Bèk ladôm ureueng na peureulèe Teungku Imum, até meulinggai, até meulinggai ureueng chik sagai. Ngon yaitu khauri. Nyan Teungku Imum meunyoe gampông nyoe hana geuboh yum droe Teungku Imum, até meulinggai u keuluwarga, bak adoe keumiet nyoe. Jadi bak keumiet laju, breng. Payah dia, mana payah kita cara gampông. Jadi pada seumiet, reng, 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 ayo dia. Ka peugah-peugah yaitu taboh yum Teungku Imum merupakan ureueng nyang peutrang bak agama lam gampông. Mudah-mudahan Teungku Geuchik, Teungku Imum beuakur sabe karena ladôm na gampông hana akur Teungku Imum Geuchik, tapi nyoe dua kalon bunoe masya Allah akrab. Mudah-mudahan leubeh sehat oleh Allah Subhanahu wa Taala, leubeh yaitu kepada ureueng nyoe dua, yaitu keberkahan sabe rahmat Allah dan juga tanyoe mandum. Tuan muliakan juga yaitu kepada Ketua Tuha Peuet gampông nyoe, dan juga kepada Teungku Sekretaris selaku Tekngen BLT PKH, dan juga kepada Teungku Bendahara yang jaga péng gampông, dan juga kepada seluruh perangkat desa. Dan lôn tuan muliakan juga yaitu kepada Teungku MC, dan juga kepada Teungku Son, Pak, dan juga teristimewa juga kepada saudara lôn tuan, yaitu Bapak Kabid, banyak inong gampông Bapak, Pak Zulfikar, masya Allah, yang merupakan sahabat ulôn tuan, dan juga sering meureumpok, rupanya di sinoe gampông beliau. Masya Allah. Nyang berikan gobnyan Kabid kamoe le ié karu ini. Barokah hana ié jak u blang nyoe kana ié, masya Allah, dan kamoe barô meuturi, dan lagèe nyoe ka akrab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala juga leubeh rahmat kepada beliau. Dan juga yang teristimewa kepada aneuk muda gampông nyoe, ketua pemuda gampông nyoe. Oh, boleh, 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 boleh. Gampông nyoe kok le ureueng inong ureueng agam. Boleh lhèe boh sapo meukawen boleh. Ureueng agam empat kan, empat tu. Oh, kadu. Aneuk muda gampông nyoe, na kan? Na kan? Mungkin deungon jaga nyoe kan, deungon jaga keamanan. Mudah-mudahan dan mendoakan aneuk muda gampông nyoe, beu Allah beri juga keberkahan. Dan juga teristimewa dong kepada kaum mak nyang ka hadir bak malam nyoe. Meunan cit ureueng agam ureueng inong nyang ka trok keunoe, baik janda ataupun kon janda. Nyang janda-janda tameulakèe bagaih na lakoe deungon beureukat mulod nyoe. Nyang kadang-kadang ka lheueh kawen beubeurkah sabe lam udeb, beusakinah mawaddah warahmah, dan juga semoga Allah melimpahkan rahmat kepada ureuëng nyang tem dukung acara nyoe. Semoga beugeugantoe oleh Allah, yaitu peue nyang ka pernah neudukung nyan dan meulakée bak Allah beuneubri keuluwasan rezeki. Amin, amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang peuneuceuramah ulôn tuan muliakan. Bak malam nyang sangat mulia nyoe teungoh taperingati uroe lahé Nabi. Sigohlom jiôh lôn keuneuk peugah masalah Nabi, lôn keuneuk yaitu tanyong bak ureuëng droeneuh, soe nan peurumoh Nabi phon, soe nan? Iya, ipai peugah Siti Aisyah. Lakawan nyoe soe nan peurumoh Nabi phon? Iya, salah. Soe peugah Khadijah nyoe? Hai, peurumoh Nabi phon kon Khadijah. Ka deungoe nyoe? Peurumoh Nabi phon, ditanyong lé gob soe nan peurumoh Nabi phon, neujaweueb, peurumoh Nabi phon Siti Hawa. Hai pun neukhe boleh. Soe nan Nabi phon soe? Nabi Adam nan peurumoh soe? Ah, bu timbal lagi, oh, bumi ka boleh, ha. Maka, nan peurumoh soe? Man peue cit? Ah, teuh lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phon. Barô neujaweueb Khadijah, kamoe. Jadi nan mak Nabi Aminah, nan ayah Nabi Abdullah, peujeuet Nabi Muhammad hana geupeulahé di Banda Masin peujeuet. Peujeuet Nabi Muhammad neupeulahé di tanoh Arab peujeuet. Peureulée teupeue. Karena idéh geuh nyang paleng parah, nyang geupeunan yaitu deungon zaman jahiliyah. Taneuk peugah bansa jahiliyah meurupakan bansa nyang bodoh. Mereka hana bodoh, mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu adalah zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Nyan mak, bak jameun jahiliyah hana yum neuh ureueng inong. Meunan lahé ureueng inong, icok ipéh, bang, pitih nyoe. Teusét mata ureueng inong. Meunan dikalon lahé ureueng inong jikoh daku. Meunan lahé ureueng inong jikuburkan hidup-hidup. Andaikan hana lahé Nabi Muhammad, jadeh kamoe agam payah éh leubeh-leubeh cat lonceng malam. Nyan di kamoe agam nyang hana lahé Nabi Muhammad ka, masak, masak sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Kan sabab hana ureueng inong? Tapi deungon lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," jeuet keu rahmat seukalian alam. Ureueng inong uroe nyoe ka abéh meuyuem neukalon bak-bak plôk sampo gamba ureueng inong nyan kan? Ureueng inong uroe nyoe bak-bak TV gamba ureueng inong, bak-bak coklat gamba ureueng inong, pèk-pèk soda gamba ureueng inong. Di kamoe agam hana, meunyoe na gamba ureueng agam, bak-bak racun tikok meunyoe na. Man pat kamoe ureueng agam meunyoe na, bak-bak moto koh padé, jiplueng lam brrrr, nyek tikok. Ureueng inong ka hayeue uroe nyoe bak-bak HP ka ureueng inong tiak cok utang dan telepon di sosu. Pring, pring, pring. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Ka soe su inong, su ureueng inong ka? Ka telepon sidroe teuk tiak cok péng, nomor sibuk, soe su ureueng inong cit? Nomor yang Anda tuju sedang sibuk atau berada di luar jangkauan. Di kamoe agam mangat maté sabab su ureueng inong. Tapi ci bak HP boh su ureueng agam tiak cok utang bang telepon. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada luar jangkauan. Di HP-HP telepon. Meunan cit jinoe neukalon ureueng inong pat lom iboh su bak-bak, yaitu Google Map, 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 map. Tajak u Banda Aceh hana mualamat tatuléh Darussalam. Soe meusu? Kak Hendon nyang meusu. Kiban keu meusu? 300 meter belok kiri. Idrop sigaga reh lé u kiri. Troh keunan u kiri, jikheun lom lé mak inong nyan. Tujuan Anda berada sebelah kanan. Idrop hana lom sreh lé keunoe. Geukheun lé kak nyan. Tujuan Anda berada di belakang. Belakang atra lom. Hana beungèh ka na su ureueng inong. Tapi nyang deuke beurasa, wak dakwah keudeh u Nizam Antara Laut Teun. Kutuléh teumpat gampông nyan, Blang Poh Rok. Ui teubiet, teudoh teubiet. 300 meter berada di sebelah kanan tujuan Anda. Jadi troh droe keunan lam glé nyan, ipeugah 500 meter iwée uneuen. 500 meter, sa. Troh keunan berada, tujuan Anda berada sebelah kiri. Kujak lom, bak moto ka lam siat troh droe. Idroe rhah dong apa kabi, mengkui mu. Ya langgar, naik ke bang langgar droe. Nyan yo, yo, dukeu ciptakan lom saboh-saboh alat lé awak-awak luwa nanggroe, meuseu tabeurangkat. Tapeuduek bak HP tatuléh. Tujuan Geuruboh. Meuteubiet teusu maidangan, neujak laju bagah, eunteuk ipanggoi teuthèe lidah neumeupo. Neujak jak lah. Taneuk jak keudeh ulôn sukon. Geumeusu maidangan, neujak laju bagah, isi pang dama teuthèe lidah di. Neujak jak. Taneuk jak kadang ék kapai keudeh Jakarta, na alat cit bak bandara. Pesawat 052 siat teuk rhot lam jurang, neujak jak. Alah, alat nyan gohlom teubiet, ada teubiet deungon alat 5 meter. Belok keuneuk, belok ulie, belok uneuk, belok ulie. Jadi teutap iboh su ureueng inong, tapi meunyoe iboh ureueng agam tajak salah alamat. 500 meter, neugeusé ulie siat. Bung tageusé, berarti ka kon troh keunan nyan, tapi apa? Alah su ureueng inong. Maka sigohlom lahé Nabi Muhammad, ureueng droeneuh nyang inong hana yum, neupeuék deurajat ureueng inong, teutapi uroe nyoe sayang beuribu kali sayang ureueng inong zaman jinoe zaman now. Ipeurhot lom harkat martabat, uroe nyoe bak media ureueng inong ka geublôh jilbab, geugoyang bak media, seukok bagi dua. Seukok bagi dua, seukok sikat dua boh bagi lom. Na lam gampông nyoe seukok bagi dua, seukok bagi dua. Uroe nyoe peue nyang viral, peue nyang viral nyan mandum. Nyan baroesa na ureueng alèh hana paih geukheun pat kah Mariana. Mandum ureueng Aceh pat kah Mariana. Sigohlom pat kah Mariana, baroesa viral cukup mengerikan. Uroe nyoe peue nyang viral nyan ureueng teungoh jikembangkan. Baroesa teungoh viral. Tajak u Banda Aceh, tatanyong alamat ho meuseu, tatanyong berarti Museum Tsunami. Peue peugah kamoe nanya dan bertanda tanya. Nyoe pagi dua uroe teuk tatkala na ureueng tuha gadôh tabonggah atau gadôh kaméng lam gampông nyoe. Geutanyong bak aneuk muda gampông nyoe atau bak aneuk-aneuk miet, "Aneuk-aneuk, na ka-eu kaméng nèk lewat nyoe?" Kamoe nanya dan bertanda tanya. Wah, dia. Nyan ureueng-ureueng peugah kamoe nanya, kamoe nanya, ya lôn singoh. Kiban nyan Teungku, setiap nyang tapeuteubiet lisan seulalu geutanyoe roh teuseubut. Neu uroe nyoe ureueng meungon ngon ureueng meu'en bola, teutap bak abah na ka Ronaldo peunoh reuloh peunoh. Na kadang-kadang tameungon ngon pancuri bak abah teutap taduek teutap supo, yaitu Honda luwa tak cu. Tapi tameungon lé geutanyoe ngon ureueng meukat minyeuk wangi, pasti akan wangi. Tajak kadang suboh taprèt malaikat suboh. Tajak cok uroe ék keunoe bulèe meucon. Teutap wangi bajèe, meunyoe teugantung tameungon, neu tameungon ngon peubisnis, teutap peugah haba bisnis sabe-sabe. Sampai-sampai pak nyang duek, pajan tapeulewat cangkok, umur media. Rupanya. Meunan cit geutanyoe meunyoe sering taseubut kamoe nanya, kamoe nanya. Ya lôn singoh tatkala meuninggai dunia paki. Sab lam kubu. Lheueh geupeutalkin manyét geuwoe, yaitu Teungku Imum, troh teuk malaikat. "Man rabbuka?" Kamoe nanya dan bertanda tanya. Nyang keu watèe nyan keunong tungkat makaron. Nyoe peuleueh nyoe, nyoe keujeuet nyoe bèk barang kaho. Nyoe lôn kalon peue nyang viral. Nyoe ban-ban nyoe ureueng agam bèk barang kaho neupoh-poh peurumoh neuh. Beureugon nyoe jeuet neupoh peurumoh jinoe, hék deuh tanyoe peurumoh depan keuieng. Bak aneuk soe? Peue kheun? Bercanda. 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 Ma meunyoe lakoe lagèe-lagèe moto brok, peue bercanda. Nyang lagèe nyoe peumeusu, lagèe nyoe peumeusu mit, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Lagèe nyoe peumeusu mit, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Kok mit sigoe? Lagèe nyoe, lagèe nyoe. Mit, mit mana nyoe lé? Halo, halo. Ha, jadi ya, ha, lagèe nyoe, beulagèe nyoe tu. Ha, beulagèe nyoe tu. Ha, apa? Ha, nyoe ka, nyoe ka lagu India lé tadi. Halo, tes satu dua. Nyan baru sumit sibak agam. Bunoe meu em, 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 bunoe. Ka. Nyan lagèe nyoe, lagèe nyoe, timang, lagèe nyoe. Ha, jadi bercanda, bercanda, keupeue teuma teuk adalah higoe lé tanyoe nyan. Nyoe bèk lé. Leubeh-leubeh hai ureueng inong ureueng droeneuh hana peue dak geutrom-trom tiga. Nyan ureueng droeneuh sigohlom yaitu ureueng droeneuh nyang kawin, nyan beulagak sumi na. Keu bisi, nyan beulagak sumi na. Ha, bunoe pane. Ka. Nyan ureueng droeneuh nyang inong-inong, nyang inong-inong ureueng droeneuh. Nyan lagèe jadeh bunoe sumi, jadeh habéh surong beulang teungoh di Pidie Jaya. Nyan beureubeudeh. Nyan ureueng inong ureueng droeneuh sigohlom kawin, nyan. Halo, syeuruga ureueng ka ubit lom, peujeuet lé. Ya Allah, ya Rabbi. Deh, tapiôh, deh, tapiôh, deh, bu. Halo, nah, ka, beumeunan Teungku di setel, beumeunoe, beumeunoe. Ah, beumeunoe, ka. Ah, ureueng inong sigohlom yaitu kawin nyan pat syeuruga, yub lapak kaki ureueng chik geuh. Teutapi that mat jaroe ureueng malém, ripa nikah Mariana binti Bulen. Pah! Nyan meunyoe ka sah, langsong syeuruga ureueng inong jiplueng yub tapak suami. Pak aki suami. Maka lam rumoh tangga teungoh paké-paké, pah, geutipa. Nyan anggap laju ka geubi syeuruga. Nyoe kan uroe nyoe pah geutipa lé ureueng agam geubeudôh. Meunyoe ureueng agam geutumpang keuieng, ureueng inong dada geutumpang. Peue peuduek leuto-leuto nyoe teukeumah keuh. Nyan meunan ureueng. Ijah ureueng agam, pah, idamba, beudôh ureueng inong, pah, idakayu tigo. Tham meula phup-phup, yak klik lah rumoh tetangga. Nyan, nyoe bèk sagai-sagai, mulai jinoe yak adu bak tetangga nan deungoe. Kon teuntèe seunang hubungan geutanyoe rumoh tangga lé takalon gara-gara yak adu rumoh laén. Kadang-kadang bèk ôk masalah jeuet keu rayeuk. Meunyoe teungoh lé geutanyoe paké rumoh tangga soe seutôt, pak keuchik ngon teungku imum. Bèk ladôm ureueng pham itampa sigoe lé lakoe geuh. Ho geujak klik bak rumoh tangga. Oh, peue kajak ka klik? Geukheun lé tetangga. Poh ku. Peue jipoh keuh? Bah ku magun. Até ku tagun kuah, roh ku dia sangka lam kuah. Ka jipoh ku. Nyan meunyoe ureueng sampéng hana geuakai, toh keu meunoe, ha? Iteumang pah keuh. Ya, geupeuseuweueng. Iteumang pah keuh. Ha, bala poh ma keupi, bak ayah keupi. Iteumang pah keuh. Meunyoe lôn, kubloh-bloh keuh. Nyan até geucui, até geucui. Beudôh geutanyoe. Ilong ya, keu gobnyan bulèe dada, até beungèh geuh, mata merah. Ulèe sang beugah. Di bala. Bala. Lôn pike raja lom. Leumah janggu enèh. Lôn pike raja, leumah bang dolah nèk. Lôn pike meuruwah. Ka. Jadi ureueng agam ya, mata mirah lakoe droe, lagèe mata sakap até beungèh geuh. Hai! Bèk bangai geutanyoe bak tadoh ma nyan. Wow! Tantang. Nyoe cit nah. Ka geuwoe peurumoh ka beuh nyang ka lheueh geudongkrak bunoe lé Iblih tadi. Beutôi cit lapoh ayah keuh peue jih preman. Geucok baju batèe sineuk, lakoe teungoh baca koran keucék kupi. Wah, begitu gede. Di lakoe tu, pah! Eh, oh, prang layang. Gawat that lakoe, oh, deh, ka keuneuk lakoe, keuneuk raya. Bak keujih bak jeulah ni. Meuruwa nyan lakoe kayue keunoe. Buka ada pintu. Hei! Peue, peue, Hai. Mèn nyang peugah preman barang. Ureueng inong meunyoe ka beungèh, beutôi kan? Ada boleh kan? Panah ureueng agam. Peue bukan? Eh, preman. Kan poh lôn na bukti, pokok jih lôn peureulèe pasah. Lakèe pasah uroe nyoe pike mangat that mita lakoe. Balileuh kopi lagèe nyoe. Panah lakoe peugukheun peugah-peugah. Pasah kon pasah. Kucré keuh. One, two, three, four. Blek-blek nyoe dah rumoh. Geucok tah-tah geubeurangkat, barô teuboh bajèe geuh nyan. Siapa sangka kan jadi begini. Siapa duga kita kan berpisah. Ku tak percaya, biarpun kenyataan yang pastinya ku kan kehilanganmu. Ku, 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 minah dalam kumpul itu. Ya, teuh minah lakoe nan geutanyoe barô takli. Geujak kak bunoe sampéng rumoh, nyang panah bunoe, geukarang lagu saboh gobnyan, cok liah tan lé sop lé lip. Ijih tanyoe biasa mantong beulagée Lesti, nan turi Lesti. Nan turi Lesti nyang lakoe si Bilal turi. Kiban baroesa neukalon keujadian Lesti. Sampai jincok-jincok uroe hana beungéh karang lagu. Abang ceuki dedek bang. Abang banting dedek bang. Meubeungéh hitam, ya kan? Nyan lah kawan nyoe soe-soe nyang na typing baroesa nyang sibok soe bansa Aceh typing. Dum dosa di dunia nyata typing lom i luwa nyang dum dosa lam dunia, dunia nyata lagée nyoe, tamah lom bak komentar bak alam bak dunia mumang dumang. Kiban typing keu Lesti, alah hai Lesti kaplat. Alah hai Lesti bangai, di nyai sipak mata gawo ngagam nyan, keu? Nyan ureueng-ureueng nyang kheun keu Lesti, ka jeuet peubloe lampôh, u Jakarta, lakée meuah bak Lesti. Na inoe? Hana meutuwah, sang gampông laén, gampông inoe hana tanyoe. Nyan neukiban lagée jih bèrèh, hana beungéh pih nyang keujeuet geutanyoe lam rumoh tangga, bék meumadai pujoe-joe lé. Maka ureueng droe nyoe ureueng inong ka beuh hayeue, maka neuingat lam buleuen Maulid beuleu meuseulaweuet. Ha, lam buleuen yaitu Maulud lagée nyoe ureueng inong neuingat bahwa kon ureueng droe mantong Nabi yaitu neupeuek deurajat. Soe lom, yaitu binatang. Nyan binatang bak jameun jahiliyah ikalon treb ka hana ujeuen. Nyan icok bak nyang na yaitu kibas. Jicok ôn kayée tho jiikat, jiikat bak punggong kibas. Óh lheueh nyan meujidot, teuka, tutong kibas. Lam padang pasir jipuplueng tutong, tutong seb parah jahiliyah. Karena masab padang pasir, Allah sayang binatang teraniaya, geupeutreun ujeuen oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan jameun jahiliyah. Di gampông nyoe na, treb ka hana ujeuen, jak cok kaméng-kaméng abang Ramuli meudua boh. Kaméng-kaméng sek deh meulhée boh, neuikat plastik bak iku meuneudot puam, na inoe mantong? Na mantong inoe teuh hana ujeuen? Hana lé. Meunan cit jameun jahiliyah ikalon asoe pha babai cukup lagak asoe unta. Ijak awak jahiliyah icok peudeueng. Putôh lagi unta, ngam rubah unta. Nyan rô darah unta lam padang pasir, lhée krek teuk tinggai aki, rubah lam padang pasir, abéh darah binatang teraniaya. Nyan sigohlom lahé Nabi Muhammad. Jinoe mantong teukeudi mak meugang hawa teusileumo, asoe babai, teungoh iba ngon becak, tacok parang pah tadak mantong. Hana lé ka lheueh yaitu neupeuek deurajat oleh Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka deungon lahé Nabi jeuet keu rahmat seukalian alam, hak asasi manusia, hak asasi binatang. Nyoe uroe nyoe cara seumbili hewan kamoe, hana lé koh-koh likot, na koh-koh takue. Maka lheueh Nabi Muhammad neutantang resiko jahiliyah. Uroe nyoe umat Nabi Muhammad ka itantang, yaitu resiko zaman now. Hai, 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 hai. Beda that-that neuh, jameun jahiliyah, umat Nabi Muhammad itantang zaman now. Neukalon zaman now nyoe, meureumpok ngon hana lé bi saleuem ka lagée barokon. Kiban meureumpok ngon jinoe, "Hai guys." "Hai bro!" Meunyoe bak lôn jak kheun, "Hai guys," hana muka deugah ilôn. "Hai bro!" Ma lagée nyoe kron bro mata keuh. Ya inong-inong uroe nyoe pih lucu meureumpok ngon nan Syarifah, watée meureumpok ngon, "Hai bestie." Kali aduh. Mak geutanyoe sayang teukeudeh geu teungku-teungku geusie manok-manok meudua boh geuboh nan geutanyoe. Setiap nama nyang ka lheueh geuboh nyan, nyan takot lé geusebut-sebut göt teuh contoh. Bak taboh nan aneuk mutmainnah, peue arti jiwa tenang. Peue tujuan geuboh yaitu nan göt-göt karena sering geuhôi. Setiap perkataan itu doa. Bak tahôi mutmainnah, mutmainnah, peue arti jiwa tenang, jiwa tenang. Meunyoe biet hana yum seubuah nama, meunan lahé ureuëng jameun, geuboh ju nan bak lahé aneuk agam brang, geuboh ju nan Chevrolet geuboh nan. Meunan lahé ureuëng si Bego geuboh nan. Meunan lahé ureuëng bakoh geuboh nan. Na yum mandum nan cara meutuwah, bék uroe nyoe nan aneuk gob-gob keudeh Bang Ibrahim. Watèe meureumpok tanyoe, "Ye, Bang Bram." Bru bitoh jeuet. Bèk taubah-ubah nan-nan aneuk gob barang gahok. Nyoe uroe nyoe lom bak zameun noe ka bahaya. Ban-ban nyoe ka troh, berarti geuthat ngeuri na saboh, yaitu handset. Beuleuheun, berarti dakwah Yahudi hana idong lé lôn dakwah malam nyoe. Dakwah Yahudi uroe nyoe rot segi televisi, dakwah Yahudi uroe nyoe rot segi media, dakwah Yahudi uroe nyoe rot segi pakaian. Ban-ban nyoe ka na handset pendengaran bayi keu ibu hamil. Nan turi ibu hamil nyang raya pruet nyan keunan. Nyang raya pruet keunan. Ipeugah jinoe bagi ibu hamil, yue bloe handset nyan ka na bak TV. Hep, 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 hep. Neupeusingap lé. Hep, hep. Hai, hai, hai. Nyoe peureulèe nyoe. Jinoe ka na handset peuduek bak pruet keu soe, keu ibu hamil. Na troh gampông nyoe ka? Beuleuheun nyoe. Hai, ka klik lé. Hai, neutok abah, neutok abah. Nyoe aneuk miet na klik tok abah, neutok. Hanjeuet tok jaroe ngon laén tok baju. Hai, tu neutok. Bèk lé, bèk lé, pat ie, pat ie lé, pat ie lé. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Ie lôn, ah. Ie lôn. Akan dibuka ya, baju. Ho, ho, ho. Hai, ho nyoe. Jadi jinoe ka na handset nyan peuduek bak pruet. Peue tujuan ipeugah? Meunyoe geutanyoe na aneuk lam pruet, yue peuduek handset nyan bak pruet. Peue tujuan ipeugah? Nyak meugeleng-geleng keupala bayi, meugeleng-geleng lam pruet. Peue tujuan? Singoh watèe lahé aneuk nyan ipeugah tuboh optimal ipeugah. Aneuk bayi nyan carông sabab seuréng ideungoe musik. Ka jeuet lah. Teukeudi nyang lagu-lagu göt. Man meunyoe mai teungeut paki handset nyan. Meuteuka lagu-lagu pungo lagèe nyoe paki mai teungeut aju. Ada syaitan, ada syaitan. Aneuk miet lam pruet, hah? Syaitan? Ada syaitan di hatimu, syaitan belang mata keranjang, tukang godain anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Kantong kosong ngaku maso, ideungoe lam pruet sabe, pam lahé jih u donya singoh, watèe ka rayeuk, kantong kosong peugah maso, padahai hana péng lam bhèk kosong peugah maso, jak bak cewek ngon Honda Pigeon, watèe tacék ka Pigeon sewa. Troh bak cewek peugah droe, yaitu keukayaan saboh M, rupanya ka saboh mano. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, watèe tacék ka polisi tidur. Meunyoe ilingke-lingke lagu blah deh laôt, ya adalah mai teungeut laju. Beri dun jigel se geusyarahe. Aneuk miet lam pruet, hah, soe ka meuhé lom nyoe? Kelah ridol se geusyarihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, calo bali. Mete burkar kher gai. Kurap baho, ho, ho. Kurap baho, ho, ho. Lahé aneuk ka meukurap baru. Maka hana peureulèe handset nyan teungku meutuah. Meunyoe itakat lagu-lagu lé Zidan, ya adalah manök lam pruet aju. Hau, mungkinkah diri ini? Sok-sok lagu nyan? Pane ka? Dapat merubah buih yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Aneuk miet lam pruet, hah? Janji cinta? Geupeugah bunoe buih lautan nyan jeuet permadani, rayeuk jih singoh ijak u laôt. Yé, yé, buih. Meuplueng teuk bak kuboh ié, ipike permadani, meuéh teuk ka meutengok inan. Barang kaho peuleumah cinta bak aneuk, cinta itu ibarat kurap, makin digaruk makin sedap. Bèk uroe nyoe hana peue-peue ka lé cinta, ka meunoe, ka meudeh, ladôm-ladôm ka lé galak peurumoh gob. Ha, ha, tak galak. Ureuëng galak keu peurumoh gob nyan, bék lheueh iba peurumoh gob malam klik nyan. Ya Allah, karu kumé seuhendon peurumoh Bangla. Ujong blang, ya Allah, neupeumeu'ah. Lheueh ba peurumoh gob, jak klik malam bak Allah. Lheueh ba, jak bi bakso. Ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah. Ka lôn ba peurumoh Bangla lôn jak bi bakso. Dan lôn cukéh bakso nyan sigoe. Bak Allah tapeugah nyan. Meunan cit nyang inong-inong lheueh seulingkuh ngon agam laén. Meudoa bak seupeurtiga malam, ya Allah, neupeumeu'ah hamba, ya Allah. Galak lôn jak ngon Bang Heri nyan, ya Allah. Bang Heri hana kriet, lakoe lôn kriet Abu Rasulullah. Nyan hana meusti jak lakée bak Allah ata meunan. Ureuëng-ureuëng uroe nyoe nyang peukaru peurumoh-peurumoh gob, hei, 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 nyang seulingkuh-seulingkuh. Pat talakée meu'ah, bak lakoe. Dosa ngon Allah, barô ngon Allah. Dosa manusia ngon manusia. Lheueh ba peurumoh gob, jeuet lakée meu'ah jak aju rumoh. Abang, abang, na kumé peurumoh droeneuh baroesa uroe Minggu. Man meunyoe agam-agam nyang biasa mantong, ka keuh hana poh na rugoe lé lôn. Meunyoe agam-agam carông, peue ka peugah? Na kumé kak baroesa sian keudeh, bak-bak waduk na lagée nan teumpat meuwa-wa meuduek-duek. Kapreh lé inoe siat, meunyoe lakoe-lakoe sering keuneuk ék-ék trajoh na. Kapreh siat inoe. Rupanya geujak dalam putra peuduit, nyan keuh peudeueng keuh peuduit. Sah, putôh dua nyan. Nyan dak kali poh pat dapat aneuk ureuëng salah. Maka di geutanyoe uroe nyoe bék peukaru-karu peurumoh gob, cukup hék talakée meu'ah, teutap manusia geubina ateueh kriet. Na deungoe mandum? Nyan jadi lé geutanyoe uroe nyoe bék gadôh jipeurdaya deungon lagée tapeugah tanyoe. Hana peureulée geutanyoe bloe handset nyan. Geutanyoe uroe nyoe teungoh taperingati Maulid, taingat Nabi Muhammad putra neupeutreun, yaitu Al-Qur. Nyan mantong hana peureulée bloe handset nyan. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin." Geupeutreun Al-Qur'an jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmat. Nya, putra teuma rahmat. Peunawa ubat, rahmat putra. Rahmat itu adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayang-Nya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, perlindungan, petunjuk, serta kebaikan-kebaikan lainnya. Nyan barô rahmat. Tatkala neubi gét lé Allah rahmat, até brok barô laknat, maka meunyoe tanyoe lahé aneuk nyang gét, itu adalah rahmat. Nyan hon ibu hamil, keunoe ilée, hana payah lé bloe handset nyan. Meunyoe tanyoe teungoh hamil, hana peureulée bloe handset. Putra cit, meunyoe peureulée aneuk teubeutari, peue surat beuseuring tabaca? Ah, surat Yusuf geuteupeue ragam inoe. Beutôi, meunyoe peureulée geutanyoe tari aneuk teungoh hamil, beuseuring tabaca surat Yusuf, aneuk teunyak tari, meuri gampông nyoe lé tari ureuëng. Man na sidroe dua, ya itam-itam siangén, bèk neujak dot mak, woe dakwah nyan. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Neuk, kok bèk tawoe? Jeuet bèk tawoe malèe di keudè. Geupeugah bak dakwah teungku nyan that nyoe, meunyoe geutanyoe peureulèe aneuk teubeutari, nyan beuseuring tabaca surat Yusuf. Ah, Mak, sang droeneuh teungoh hamil keu lôn, sang meusigoe, sang tan tom neubaca surat Yusuf, ha? Neukalon kulét lôn ka lagèe peumbong ganot itam. Neueu lôn lagèe boh gadong hi ku. Geukheun lé mak, kon hai neuk hai, até proses nyan maté lampu. Jadi bak keu maté lampu, geubela lé ayah hai. Pané kah neuk, tebu nyoe, tebu jéh, makah cit. Até-até teungoh-teungoh hamil, sabe-sabe makah ngidam, sabe-sabe ngidam. Hai keunan ngidam lé ureueng inong. Kadang-kadang lôn kuwoe keunoe Banjarmasin, troh keudéh cunda telepon, "Abang, abang, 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 abang." Peue? Sinyak sagam brok-brok lam pruet geurah nyoe. Man peue kubloe? Neubloe ié kupi Sangor Presso. Nyang keujeuet kupuwoe keu ma kah sabe teungoh madeueng keu kah kupi Sangor Presso ka itam kah. Nyang geubela lé ureueng a. Nyang keujeuet hai mak kan sering lé ureueng inong ngidam-ngidam deungon keudéh tawoe-tawoe malam bum tatamong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bang, ka neuwoe?" "Bang, meulasah." Tamong ureueng agam lam rumoh, bak keuneuk tamong lam kamba, peue kheun lé ureueng inong? "Stop, kau mencuri hatiku, stop. I luwa éh bèk, heh." Ureueng inong sabab ngidam meunan cit ka payah éh luwa ureueng agam. Teungoh-teungoh éh luwa poh 3 malam, peurumoh geuh bunoe ka geubeudôh lom, ka grah geuh. Geujak jingeuk lakoe geuh luwa nibak lé burông. Oh mantong geupeugoe lakoe geuh. Abang, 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 abang. Peue ngidam lom? Abang, abang, sinyak ka grah lom gok-gok lam pruet. Hawai u muda. Hah? U muda poh 3 malam? Bèk malam nyoe muda singoh mantong idam muda saboh tronton keubloe poh 2 uroe. Abang, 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 hana yo dah singoh. Meunyoe até bi malam nyoe, nyoe aneuk singoh meurijah-rijah babah aneuk. Yo, keu ureueng meunyoe meurijah-rijah babah aneuk. Geukheun lé lakoe, "Oh, hai jinoe kué." Di lakoe dan jeuet u meugét dua teuh, abreh, breh, breh, abreh, breh, breh, abreh, breh, breh. Troh keudeh watèe boh u meunyoe lôn lakoe nyan tutu lé peurumoh udeh, ha. Ma meunyoe gobnyan phak geutiek u yue. Oh lé geutiek boh u pun geukheun bak peurumoh. Ma, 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 kacok rinyeun tajeuet u treun lé. Jeuet u treun lé. Sayang keudeh ureueng agam, ureueng agam geudeh. Ha, bèk neupeukaru ureueng agam. Geutanyoe mak, 'et teungoh ngidam bèk jiôh-jiôh that keudeh ngidam. Bèk brat-brat that keudeh ngidam. Meunyoe biet ngidam neulakèe mantong berarti bak-bak lakoe suami-suami. Cok yong ma suami, neupusok bak ulèe lagèe helom sigoe. Kon jeuet meunan ngidam keupuék poh 3 malam u. Óh lheueh nyan teuma meunyoe geutanyoe peureulèe aneuk teuh beulincah beugarang, peue surat beuseuring baca? Lahé aneuk geutanyoe beulincah, peue surat? Meunyoe bunoe tari beusurat Yusuf, meunyoe tanyoe teungoh hamil peureulèe aneuk teuh beulincah beugarang, peue surat beuseuring tabaca? Peue surat? Ka beutôi hai surat Quran, surat peue? Surat peue? Ah, dah na tajaweueb, ah, kujaweueb ilôn laju. Ah, teungoh hamil teuh peureulèe aneuk teuh beulincah beugarang beuseuring tabaca surat Yasin. Bèk aneuk geutanyoe pat-pat ya idong tahe, teukeudi troh iték rok-rok lam geureupôh iték, hai teupeu kheun pi, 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 pi. Ka teupeu-teupeu cit ka lam geureupôh iték, ma neucok lôn. Cukôp teungeut aneuk geutanyoe. Leubeh-leubeh aneuk tanyoe sabe-sabe peungeut lé gob. Ijak lé aneuk tanyoe ikheun, "Hai, kajak bloe sangak 5 ribèe lé." Aneuk tanyoe ijak, jak bloe sangak. Toh sangak 5 ribèe. Sangak peue? Hana sangak, peuet keudeh woe lom. Hana sangak bang. Jak bloe raheueng. Jak bloe raheueng lé aneuk tanyoe. Ah, raheueng, geutiek peujapoh saboh gampông. Ah, mic kamu ulang lom, mic ka ubeut lom, mic ka ubeut su lom, mic ka ubeut su lom. Halo, halo, halo. Tes satu dua. Meunyoe ubeut su hana seumangat peugah haba. Halo, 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 halo. Saban dikeue lôn pat na that le bungong-bungong buat muda aja tu, perangkat desa. Trok bak janda tahe na sagoe jih, pai. Janda seungab, trok bak janda bolong nampak. Masya Allah. Maka mic beugöt tu meunyoe. Halo, halo, tes satu dua. Suara dicoba. Halo, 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 halo. Ha. Ka. Ya, ka tulông keudeh. Nyan keuh meunan hai mak geutanyoe mandum bèk jak dot-dot mak, kadang-kadang kulét ka geubri itam lé Allah bèk. Ganti jak dot mak bèk, geutanyoe setiap nyang Allah berikan na hikmah mandum. Peu kheueh kulét itam, peu kheueh putéh, panyang pijuet, bandum na hikmah. Bèk enteuk lé geutanyoe tajak kheun beu, teukeudeh, mak geutanyoe, geutanyoe itam teuh, geutanyoe tajak dum ho, teukeudeh lampu gadôh teuh. Memang gadôh ureueng itam. Ureueng itam hikmah teukeudeh ureueng seutôt utang, tajak lam seupôt gadôh. Hikmah ureueng itam peue dalam dipike kiban. Ureueng itam meunyoe geuduek ateueh kursi nyan 3 jeuem, nyan cit nikmat keu lé geubeudôh ureueng itam tutong jaroe teuh. Bak ureueng itam na geubri tuboh nyang sangat luar biasa. Maka ureueng itam meunyoe geumeukat somai paih that nyang hana payah bloe arang tadi. Geuduek aju poh 2 uroe, geubeudôh poh 4, geucok somai geupeuduek jinan angoh keudroe insya Allah hana payah peue. Nyoe mic ka ubeut su lom, meuri ka dari tulông lom. Halo, tes satu dua. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Halo, tes satu dua. Halo, halo, halo. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Halo, lo, lo. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Halo. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Halo. Halo, halo, gohlom beutôi, gohlom beutôi tu. Halo, halo, halo. Mantong meukabom, mantong meukabom. Halo, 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 halo. Halo, tes satu dua, mantong meukabom. Ih, hai that jai ureueng luwa. Meunoe aneuk muda, gadoh lalong, lalong ngon chip ladôm. Nyang keu nyoe beureh. Nya, ureueng luwa beureutoh ureueng nya, baru lagak pulo. Amri. Nyang kalau meuteumong bin jadi Melayu. Halo, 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 halo. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Halo, halo, halo. Halo. Ka beureh. Nyan keuh meunan aneuk muda gampông nyoe, bèk neupeugah hana aneuk muda, pat di luwa aneuk kiban lam seupôt modern aneuk muda, beureh. Nya mak neukalon nyoe aneuk-aneuk muda lam gampông nyoe nyang ka turi nyoe jameun, nyang nyang item peungui acara nyoe, nyang jeuet keu panitia, nyan keuh jih laju neujok lhèe-lhèe manyam i teungoh ka jeuet. Hai, oi, oi. Lôn meudoa malam nyoe keu aneuk muda nyang tem berpartisipasi lam acara Maulud nyoe, beu geupeumurah jeulamé lé bak matuan nyang mata duitan. Hai nyoe, hai uroe nyoe, ôk i kadang geureuteng kulét itam 37 manyam cit. Hai, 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 neupike droeneuh murah meu. Nyoe aneuk muda uroe nyoe bèk barangkaho ban neuturi neucok keu meulintèe. Nyoe jameun payah piléh meulintèe, mak. Bèk uroe nyoe droeneuh hai mak, bak kaidong moto Pajero Sport, na aneuk neusiani, ibloe rukok aneuk muda nyan neucukèh aneuk, "Ni ka teubiet, ni ka teubiet. Tebar pesona ni. Ye hai ni bak keudè jih, tajir ni, tajir." Ikheun lé si Ani bak ma, "Putra, mak, putra." Ka eu lé cowok nyan cukup groni. Ka manoe lé? Kiban tebar mak ék mata 2 kilo baru-baru nyoe. Tamong meungui. Si Ani lé manoe karena na cowok ipak kheun sab lé manoe. "Ani, sang cowok nyan ibloe rukok Lukuman sang nyoe." "Ma Lukuman pandai kaya, mak, keu Marlboro kaya." Keuhom. Ni teubiet. Bak sagoe pageue tebar pesona. Teungoh-teungoh teubiet si Ani meulewat Teungku Ibrahim gampông nyoe, ngon tangen geujak, it, it, it. "Ani, ka tamong, ka tamong, bala rayeuk ka tamong." Nah, meunyoe ngon tangen, yue tamong. Mak meunyoe ngon moto-moto Pajero teuh jak nyan, nyan ka cukup garang dah bagi. Nyoe bah hati-hati ureueng nyoe. Rupanya kheun bak aneuk ni ka teubiet luwa rumoh. Ka telepon that. Telepon pun mak hana pulsa, pura-pura telepon laju. Iteubiet si Ani luwa rumoh, ya telepon. "Assalamualaikum, COD lôn ka troh, lôn nak peusan bajèe baroesa 300 ribèe." Padahai HP maté ya. Dijak-jak luwa. Beutôi, silop nyan kan na mutiara, yub lhèe neuk, yub malèe 3 ribèe teungoh. Oh, padahai. Teungoh meuieu teuk lé cowok nyan. Sab na siat meuirém di moto, rupanya itamong bak rumoh nyan. Di si Ani ka iplueng. Óh lheueh nyan itreun lah judan, itutok si Ani, itutok pintoe. "Assalamualaikum, na ureueng rumoh?" Isok lé mak, "Na, peue peureulèe?" Teubuka pintoe. "Mak, lôn kalon nyoe na iplueng bungong saboh keunoe, soe po aneuk droeneuh nyoe?" "Nyoe, peue teuma?" "Ipat na Pak Bos lam moto, itawarkan aneuk droeneuh nyang meukawen jeuet." "Pak Bos?" "Hai jeuet, tatanyong bak si Ani." "Padum mak, manyam aneuk droeneuh?" Geukheun lé ma, "Ngon peue ijak?" "Ngon moto Pajero." "Meunyoe ngon Pajero, tujoh manyam mantong." Meunyoe ngon Pajero tujoh manyam, meunyoe tajak ngon Vario 28 manyam. Pat beda ilèe? Pat beda nyan? Maka hai mak, nyoe meuh meuhai that, sayang dan aneuk muda, nyoe meuh mantong, meunyoe yue meuh 500 ribèe simanyam, nyoe meu-30 manyam ék taék, nyoe kon aneuk muda? Nyoe kon? Tapi jinoe padum ka yue meuh aneuk muda? Hah? 3 juta, kah kira-kira meuh ju kawén bèk lé ya. Jinoe bèk ya neumak neukalon na aneuk muda gampông nyoe na toe ngon Teungku Imum, toe ngon Pak Keuchik jitem beurjamaah, na ijak beuet, nyan keuh jih laju tulak, lhèe-lhèe manyam i teungoh ka jeuet. Eunteuk asoe kama geutanyoe Teungku Imum ngon Teungku Keuchik. Kusit sampai gampông lé nyoe ya. Na pakat subsidi meuh aneuk muda? Hana ikot sang yo woi. Ah, jadi mak, meunyoe Nabi peugah ureueng inong paleng gèt adalah ureueng inong nyang peumurah jeulamé, dan ureueng inong ureueng agam paleng gèt adalah ureueng agam nyang hana lakèe murah jeulamé. Ladôm tabi aneuk teuh, tujoh manyam, na lakèe mak, mak, limong manyam mantong jeuet. Nyan neukheun bak jalan linto meunoe, padum ka peugah, limong manyam jeuet. Meunyoe limong manyam, ateueh tukok ka éh jeuet neukheun. Sabab kan, teupaéh kan keujih cit nyang meunyak-nyak. Ha, jadi bak bunoe aneuk muda bunoe bak itreun tujoh manyam, beudôh balek keudeh bak Pak Bos. "Pak Bos, Pak Bos, peue? Gawat that aneuk nyan cukôp tari keunoe lagèe boh iték angsa, tapi geupeugah tujoh manyam di jalan linto lam moto." "Hah? Tujoh manyam? Tulông peugah siat bak matuan, 70 manyam kui." Nyan meunan dan aneuk buah mi jak teuh, "Hai mi, ipeugah lé Pak Bos lam moto, ijih han item tujoh manyam malèe. Jadi padum cit?" "70 manyam, matuan." Lagèe keunong jih. Hana geu 70 manyam kok jai pai. Geucok sadar matuan geutanyong teuh bak jih, bak ajudan. Hai, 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 bèk ilèe. Kok 7 manyam, 70 manyam ié. Biasa 7 manyam, 3 manyam ilakèe. Bèk ilèe. Nyan bos lam moto nyan bos peue? Pak bos peue? Geukheun lah lé ajudan, alah hai matuan bangai. Lam moto nyan, nyan adalah bos besar. Geukeureuja idéh ata Cina beugöt. Hah. Man putra buet jih, alah hai matuan bangai. Nyan idéh adalah toke agen chip. Rupanya matuan geutanyong, "Hai, hai, bèk ilèe, agen LPG nyoe." Geukheun bak si Ani, "Ani, i kah ka teupeue agen chip nyan?" "Hana kuteupeue, Mak." Geukheun lé ajudan, "Alah hai matuan teungeut. Nyan han teupeue na chip. Chip nyan ka ubit lom tu makan. Chip nyan ka ubit sulom, ka putôh sulom, ka putôh sulom, ka putôh sulom, ka putôh sulom. Halo, tes satu dua. Ka putôh sulom, ka putôh sulom, ha, baru sulom. Ha. Dia putôh tanda tu minyoe ka beuh." "Hai, chip nyan," geukheun lé ajudan. "Chip nyan hai matuan kon LPG. Chip nyan C calon, H harapan, I ilamar, P penganten. Chip calon harapan ilamar penganten." Nyoe meunan arti chip? Kiban aneuk muda, nyoe meunan arti chip? Pane nyoe ro? Kon mak, kon chip nyan, C calon, H hidup, I dalam, P penjara. Chip calon hidup i dalam penjara. Malam phôn ipoh sa kupi, malam keudua, dapai that balek lam kerengkeng gai drop. Nyoe preh-preh dua uroe teuk, preh-preh dua uroe teuk. Nyoe berarti ka lheueh geutam MPU neusahkan game chip domino. Teutapi uroe nyoe aneuk muda, ureueng tuha tateumeung bak keudè kupi, lalo ngon chip ngon judi online. Geupeugah lé MPU teutapi nyan ka hareuem, teutapi hana ipakoe lé bansa Aceh uroe nyoe. Teutapi beda that judi awai neuh. Hai, judi awai lam glé geujak keudeh. Lam glé. Troh keudeh lam glé ureueng awai, meugeumeu'en teuh judi. Ha, hai neukeunong lé, ureueng awai main judi lam glé. Geujak troh meunam lam glé, meugeupèh teuk. Ék nam lam glé deh. Ék makah. Ék makai. Teungoh-teungoh pèh-pèh ék nam, ék nam, ék lhèe, meujingeuk teuk lé bui. Ipike lé bui rapat bagi péng BLT PKH. Meujak teuk bui keunan ci, ci, jak. Bak geu lé ureueng main judi, ka bui, meugeuplueng teuk. Di bui pike ngon ni meudiek di likot. Uroe nyoe ho geupiôh bak keudè kupi ka main mah. Judi meunyoe geutanyoe meunang geutagihan, talu peunasaran han putôh-putôh judi nyan. Ureueng paleng sayang uroe nyoe, ureueng-ureueng nyang uroe nyoe kadang-kadang ka meulabô ngon chip domino. Sayang beuribu kali sayang. Uroe nyoe meunyoe lôn jak tham alah malam nyoe hana kukalon awak Danramil troh keunoe malam nyoe. Adak meunan malam nyoe Kapolsek sidroe mantong malam nyoe, adak meunan malam nyoe Muspika, bak awaknyan kuyue tham game chip domino. Nyoe kon aneuk muda. Ilôn paleng na keukuatan mak bak miet nyoe, kuat treun inan ilok bak keudè-keudè kupi rayeuk. Sabab ilôn kuturi game nyan. Meunoe ipeugöt, ubinèe, iteugon sagoe noe, kleueng, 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 kleueng tu. Kutanyong bak jih, "Keupeue main chip kah?" "Hai Teungku, nyoe boh seudeukah," ipeugah. Alèh paih seudeukah mai ho binan. Bak-bak judi ka na boh seudeukah. Nyan adalah peumuda umat. Meunyoe lôn kuat that, kutreun bak keudè kupi. Ah, ka putôh lom tumi. Halo, tumi ka putôh lom, tumi ka putôh lom. Oh, ma beuh. Ka na lom, ka na lom. Kutreun lom mak kuwoe dakwah nyoe bak keudè kupi. Hai! Tok! Judi! Peue kheun lom keudè kupi? Teungku, peuduek pak na dinoe keudeh. Ya, ada nam siplôh. Tapi meunyoe teuntra nyang troh keunan, nyang na beudé ataupun polisi, itam cit. Hei! Kalian! Ka putôh lom tumi. Hei! Jangan main dan larang agama ni. Ikheun lé awak lam keudè kupi main chip. Apa urusan kau? Isut ju beudé. Watèe jih timbak, nyan rhot lôn dalam plueng. Nyan bèk tapeugah lôn, ataupun nyan plueng. Ha, ma dak meuitem that kan, meujameun dak teprang kan, kaya dan ke teuntra, ingat na bajèe loreng dak teprang. Dum ureuëng keunong tapak jipoh peujeuet. Kadang-kadang ureuëng geutanyoe bahasa kaya pane jeuet lé, kadang-kadang itek rumoh sikula lagée lam gampông. Lheueh jitek rumoh sikula hana meuné ureuëng. Óh lheueh nyan meutroh moto rayo ngon bajée teuntra. Bak troh rayo nyan jidong ikeue rumoh sikula. Bah na keudè kupi ikeue rumoh sikula, ramé ureuëng dah geuduek. Ijak teuntra dum tanyong bak awak keudè kupi. "Hei, siapa bakar?" Bah na bang baka dong jép kupi nyang geutunyok jaroe. "Saya bakar." Padahai gobnyan nan geuh bang baka. Itanyong bunoe, "Siapa bakar?" Bakar rumoh sikula. Gobnyan ka nan geuh bang baka, "Saya bakar." Ijok lé teuntra itik lari. "Jakob bakar." Puak gitu ka na boh itik ulée. Ihôi droe tu. "Hei sobat, ada nggak yang jamin dia bakar?" Bah bang jamin nyang baju kueh lam keudè. "Saya pak jamin." Padahai gobnyan nan geuh bang jamin. Ka bang jamin teuma rayueng droe tu. Puak ka lam droe teuma. Alek keubiah ipoh. Salah bahasa. Ureuëng-ureuëng kadang ureuëng tuha ladôm sayang teuh keudeh. Kadang-kadang geupo pisang payah bakong lalam-lalam punan, lalam-lalam umpang. Itanyong lé awak bajée loreng. "Hei, apa tu di karung?" Geupeugah, "Ah, periksa sendiri tu." Iperiksa lé awak nyan. Rupanya ka pisang, ipike bom. Ikheun lé awak teuntra tu. "Oh, bagus-bagus sekali ya pisangnya." Itanyong lé awak nyan. "Yang paling bagus mana dia, Pak?" "Yang paling bagus kepalamu." Kai teumok ulôn nyan. Geupeugah amoe pisang paleng gob. Keujeuet tanyoe meunyoe emang paih that, nyan adak meunan tapeugah. Tapi alhamdulillah malam nyoe mungkin na droe keu bapak di sinoe mungkin kadang jeuet sampaikan nyoe, Pak. Meunyoe domino nyan paih tham, yaitu peurti awak-awak na beudé. Uroe nyoe geutanyoe tan tasadari geutanyoe Aceh uroe nyoe ka abéh jiprang. Ilôn lôn pike Cina nyan troh lom jiprang bansa Aceh. Rupanya uroe nyoe lôn pike jameun troh dari laôt, jiprang geutanyoe awak Banda Masen. Wah, beudah Banda Masen, beudé ka abéh ikoh, nyang na dua aneuk beudé ié. Piau, piau, piau. Nyan awak-awak yaitu Cina tamah ijak. Ureuëng awai nyoe hayeue bubere punggong geucét droe geuh. Udeh geupeuduek meriam geucét mata, ipike meriam ibalek dia beutôi Belanda. Nyoe pane ureuëng geutanyoe ka abéh leumoh-leumoh tu bagian jih-jih ié gom-gom nyan tu. Ié nyang datang ka leumoh ureuëng ka peujeuet-peujeuet tu, beurokah raya dak ureuëng-ureuëng nyoe. Maka lé geutanyoe beutaingat bahwa nyoe uroe nyoe geutanyoe aneuk-aneuk muda ka abéh jiprang yaitu oleh narkoba. Uroe nyoe dum ka abéh jiprang oleh yaitu game chip domino. Ban-ban nyoe game chip domino ka itamah lom saboh teuk, ka na slot, beuleuheun. Beuleuheun ka na slot. Oleh nyan uroe nyoe aneuk miet juga ka bahaya. Neuk, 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 peue game roh nyang ka iteubiet jinoe bak awak droe nyang meunoe? Ha, peue? Beutôi! Deungoe mak ayah aneuk neumalam nyoe. Peue neuk game? Ya Allah, beutôi! Sagoe nyan putra bèk talo, putra. Beutôi! Ah, putra lam neuk, lam, na lam, aneuk beutôi! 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 Pane cek prolek ro. Nyan deuh mak aneuk tanyoe, baroesa seurang game Free Fire. Oleh nyan ban-ban baroesa na Mobile Legend. Ban-ban nyoe ka na lom game PUBG, ukeue pap ma lé teubiet. Nyang meuninggat malam nyoe ukeue-ukeue cukup mengerikan dum game bem ka abéh seurang. Ukeue na Poppy, uroe nyoe ban-ban nyoe lôn dakwah di Baktia, na ureuëng nyang ka pungo gara-gara game. Uroe nyoe neu game nyan, bak tajak kadang bak keudè tatreun moto, ikheun lé aneuk miet deungon iduek nam, "Katimbak, katimbak," iduek nam dum saya bisa timbak. Padahai iduek nam. Wah. Nyan nyang ka pungo nyan jinoe, troh bak mak itimbak. Piu. Nek deungon geuikat broh, "Tenek nenggong." Mai toh iek, that mak, that timbak mai toh iek. Preh-preh Bandar Masen, meunyoe hana neupeulara aneuk miet, cukôp lagak jipeugah hanyoe, game Free Fire, Mobile Legend, Pop Mie keunan nyoe. Soe salah geutanyoe, até-até klik aneuk, kuah, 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 pi. Até aneuk jiklik, pi, pi. Soe salah geutanyoe, nyan hipnotis HP nyan, nyang aneuk miet jinoe bèk neujok-jok ilèe HP. Teuleubeh-leubeh game PUBG ka bahaya, yaitu di level-level 10 ka bahaya mak. Lôn telusuri game PUBG rupanya game 10 watèe, nyang level 10 watèe ka jeuet cabot HP. Rupanya level 10 nyan meu'en timbak ureueng inong ngon lu kolor dong geuplueng. Geuplueng kak nyan na lusong becek prolet. Cok, cok aju jok HP. Singoh abéh ulu-ulu kaméng lam gampông nyoe. Jok aju. Nyoe kon gua peugah haba ganah, meunyoe hana gua peugah haba meunan, hana teupeue kon level 10 kan? Hai aneuk, ka ulang mantong game lagèe kamoe jameun nyoe hai, langsong na cit prang. Ilong poh 5 muprang pih beudé long, capeueng siren. Oi, Mak Daud, idop pageue. Si Heri ka inoe, si Edi keunoe punggong, beuh. Kamoe game jameun, ilong poh 5, geujak nèk ku, pat geulevel bak geupeunyueng. Jak woe, jak beuet. Ilong na level droe ku nèk, ku kok u geumè. Jinoe pat taneuk teutôk aneuk miet teungoh beuet keu bunoe na gurèe. Peugah binan dayah jinoe. Hana patéh jitanyong nyoe lé aneuk miet beubeuet malam payah jaga. Tapike ka troh bak balè, padahai jilaloe babak binéh, babak binéh keudè na wifi. Jameun neukalon hai neuk ka ulang lom lagèe kamoe, jameun kamoe na cit game. Teungoh-teungoh buleuen peungeuh kamoe na cit game, mak kan, abu kan? Tacang lé tanyoe game kamoe gak deungoe.